Kei te tangi hotuhotu a Te Arawa ki te rangatira o Ngāti Whakaue, ki a Pīhopa Kīngi. I mate ia i te ahiahi inanahi e 88 ngā tau. I haere a Rapaera Tāwhai ki te marae o Te Papaiouru i te rā nei, i te iwi e whakariterite ana mō tētahi tangihana tino nui. E noho ngū ana te marae o Te Papaiouru i te rironga o tētahi o ngā rangatira o te marae, a Pīhopa Kīngi. Tēnei te wā i maumahara ōna mahi. Ka tika rā, he mate nui mō te whānau me Ngāti Whakaue me Te Arawa whānui. Ko tēnei te tīmatanga. He 88 tau te pakeke ka riro i te mate pukupuku. Ko Kīngi tētahi o ngā rangatira nui o Ngāti Whakaue, otirā Te Arawa whānui. Āe, te nuinga ngā, ngā manukuna i, i te tāone i taea ki tōna taha, ki, ki pātai he, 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 te, he aha ō whakaaro i te ao Māori, i, i te ao o, o, o Ngāti Whakaue. Kua whakaae tonu rātou. Nō te tau 99 ka whakawhiwhia ki a ia te tohu huānga o ngā tohu hiranga a te kāwanatanga mō ana mahi i te hapori. Nō muri mai ka riro i a ia te tohu hapori anō hoki. I noho ia i te whakaaro, āe, kei konei ngā mahi i whakatikatika, engari he whakaaro anō ko te, ko te whakaahua nui. No, āta tirohia i te whakaahua nui. Pērā anō te, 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 mō te hāpori, mō te kaunihera, me rātou anō ngā tangata i whakarata ai, i tautoko ai ā rātou mahi. He tangata noho ki ngā poari maha, otirā ko ia tērā e ārahi ana i te tini me te mano uri anō hoki. Jeff, i te tuatahi, ana tērā anō mō Kereama Hall, Graham Hall i mua rā, Kevin Winters i mua, tae atu ki tēnei taha ki tō tātou whaea a Stevie Chadwick. Ā, he hononga tērā, you know, he hononga whakahirahira ki a ia, ki, ki te tautoko ā rātou moemoeā mō te hāpori. Hei āpōpō whakaeke atu ai te tūpāpaku ki runga o Te Papaiouru kia tangihia ai e te tini, e te mano. Rāpāra Tāwhai Te Karere.